Il treno regionale 7258 Italia, proviene da Venezia, dalla